Akhirné Man masih ngayah niki ring Pura Dalem Manu. Jam 8 di pala ring jam 1. Ngoyak nang bongkol. Aduh, suksma, Om Swastiastu. Wah, hebat. Dini gén di pura di beton mentik punyan biu. Mula hebat semetoné di Manu niki luar biasa. Tepuk tangan untuk alit-alit sareng sami. Pragina Arja latihan abulan. Pang bisa. Ada magending bero. Ada mamunyi gigis-gigis. Tapi sing kéngkén, sebuah usaha selalu akan membuahkan hasil. Ketika selalu dilakukan dengan selalu tekun, pasti jadi. Niki generasiné hebat niki. Pidan magambar, pidan inget, pekakné ajak, dadongné ajak pidan, jani cucuné ajak. Wah, nggak latihan. Dadah, gagah. Ngujang tuh guru magending apa pegangan? Tapi hebat, abulan latihan nyidang. Nyumah dia nyongkon latihan aja, ingat kerauhan. Sajan, asal ajak ngigel magenep mula. Oh. Ngigel kok kalah, wariru. Nya, sing latihan jadi ini, peh, semangat-semangat. Oh, busan liak-liak muda sudah bermunculan. Yén kéto liak raga, nyak liak sini. Kéto saja liak di Bandung sukan. Ada mara kelas 2, kelas 1, ada mara kuliah, liak milenium. Pang nyak kéné seniné mara iraga madué sesuunan, pang ada tetep miara sareng sami, iraga madué seni, tetep ada cara niki luar biasa tuh. Biar gamelan sing ngaprada nén kayangné ajak prada. Kadang ada sisa prada di rumah nanti. Prada, pocol DPR, ke gondong masuk DPR, nah, hebat. Oh, ini, ini kamanya kayak ini, gua nggak kenal. Kalau kayak nawang sih, ya. Nah, kayak gini bukan tuh ini, nah. Baru kayak ngerti sih, ya. Nah, itu sangat pikirnya. Yang tan jujur, yang mau orang aja dari desa. Ide sing diapis di pura, jujur. Di Jawa gitu ya, Pak. Sing di pura, bos stres bendesane tuh. Wah, nyidang kéné luar biasa tahun 2026 kal makarya gedé. Kayang tuh, ini upah, jelas. Enak gaé tuh. Ini nih, tiap hari nyidang makarya, gumi Mandung, gumi sugih. BTN bek lah, nyekadén. Parfum glorné. Luar biasa. Liwat seret, penyus. Yén temet. Tapi yén ngomongang gumi niki nak mula uli pidan, inget tiang pidan, nu pidan wantilan. Wah, gedé iku soné. Lunga soné lunga. Hebat. Ané nginting son mobil. Yes. Itu Cokorda Gedé Alit nih. Benar namanya seperti son, seperti suangké kok kayaknya gitu. Kéweh mana niki, Bapak Stefanus Kejes tadi, nah, khusus nih, khusus. Makanya mangkin titiang ngaturang ayah niki nak anggon kendel, prajuruné uling 2 bulan, uling 2 bulan. Dini alih pragina 2 bulan, biasanya nak bulan, 7 dina, dini 2 bulan. Wih, banyak apa-apa. Polos-polos prajuru. Prajuru, jero bendésa, bongkol, prajuru. Polos-polos. Ngopi, Pak. Nggih, polos. Bodoh, Pak. Kondén jatuh lah. Polos-polos. Iraga main milu polos. Sandal nasi angin. Nanti. Ayo, Pak, polos masih. Téh, Pak, kanggo apa aja kebangan nak pijen gitu. Asal mbok pijen tunas. Nah, kalau jadi niki kan asal mbok pijen tunas. Makanya titiang niki berbangga, bersyukur nyingakin alit-alit. Ini apa ya kalau bodoh ini? Pasti ngejah, tawa kayak ibu ngejah ya dulu tau. Bang Sopo, Bang Jarwo, Mas Adit. Ini dibuka nih kepala suku ini. Nah, bunyi gerakan begini, main, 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 gitu ya. Lama-lama gua kepluk son gua. Dini sibuk tadi. Jani ngisi dangson. Oh, hebat kayaknya wantilan ngisi. Jumah tiangnya tuh biasa, tiang ngisi dang wantilan biasa, ngisi dang pura biasa, ngisi dang rerama sih biasa. Jumah tiangnya kejadian. Rerama ngisi dang kerong telu. Ora nak gumine gumi gawat. Wah. Suud karya di Batur, ujan angin melinus. Ugan-ugan gigi, nah anyut melukat Tukad Balian. Wah, hati-hati mah. Gempa bumi. Bisa aja Jumat ini gempa. Yang lah kos-kosan isi kamar dulu. Gempa di kos. Yang mana tanah kos-kosan itu tanah semua. Kayak jani isi kuntilanak. Asal gua jam tengah 2 liwat memunyi kuntilanak. Asal gua tengah 2 gitu. Jadi kuntilanak itu memunyi. Makanya cang iraga niki anggon bantang seken, anggon bantang guyu, anggon bantang macanda, yang penting tetep semangat. Semeton titiang sareng sami ring Bandung, pang tetep bisa menjaga persatuan dan kesatuan dumadak dumadik rahayu. Malih bersatu, dewa. Malih liu ajak dueg bejah gumine. Liu anak belog tak dueg tadi. Makanya jumah tiangnya makarya. Pura Dalem tiangnya tersangka tuduhan. Oh, di bulu bocor, sampai di bocor. Mungkin ajak makarya sangkep ukuran. Ane besik mesuang tal, ane besik mesuang sastra, ane besik mesuang sikut. Bin pidan sing pragat pura ni. Iraga ke pura. Oke, ke carane ngap? Ngoyo ni kene. Wah, ada tal pesuang, ada sikut pesuang, apa pesuang? Pis pesuang. Mara pragat. Asal ngorta kan sing ada apa. Maka nak kéweh jaman jani ngorta liu sing ada apa. Tapi iraga pang bisa masih madarsana, pang bisa ngraos, pang bisa iraga nutur, nuturang gumine kénkén cara dumadak dumadik, jagat iraga sareng sami gemah ripah loh jinawi 2026 iraga mayadnya pang idang lanus labda karya yadnya iraga. Alit-alit nyak magamel, nyak ngigel. Jumah tiangnya alit-alit pakéweh. Anak tiangnya kelas 1 SMP ya. Ongkon magamel, gamel, gamel, gamelan Betara, kuno. Panak tiangnya, di nyak masaut jak bersyukur. Panak tiangnya panak sampi. Panak tiangnya PDI Perjuangan asli. Sampi dah dia. Ajak ngomong kadangnya munyi jelema nak munyi sampi. Pidan ugan méméné ngelekadang, méméné hepatitis, jak ke rumah sakit Tabanan. Tolong oleh dokter nu ada, ples. Kéné dokter. Ngap, Ngap, kurenan ci hepatitis né. Da baang nyonyo nah. Oh kéto, Pak. Ya, jangan dikasih ASI, nanti bisa infeksi. Kasih susu saja. Paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Né ada Indomilk, Dancow, né begitu. Oh kéto, sing ada, Dok. Susu apa kan tadi, susu sapi lah, Pak. Uling satu hari maan susu sapi, kanti umur 5 tiban jadi cecil sampi panak. Melang main HP kéné ajak ngomong. Ba makan, Dé. Dé, tolih. Dé, Dé, makan malu. Cecil sampi. Yén cara pidan nak cenik-cenik, apa orahang ngikut karena maan pas. Cenik pidan to. Mara lekad, ba baang nyonyo, begitu colékéné pas, bedé. Pasti. Ba cenik ba bisa makan, pakpakanga nasi, a, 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 am. Enak, Dé. Jani panaké kedong. A, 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 amah, Pak. Gitu jani to. Kéweh ngajak to. Makala pas bisa ngebohang jelema. Seken, yén ada kurenan demen ngopak, nguyun gén, uli magaé kurenan jumah nyeng, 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 nyeng. Pas, Pak. Carané gén kecotang bungut. Yén sing nyak, nu nguyun, pules, peteng né intip. Sedang ngerok. Mani semangat pasti boh. Yang bumuk tiang jumah tiang ibleki gitu aja boh. Aja. Yang cicing itu nak pas, Bang. Makanya raga di Bali niki nak makejang ngelah ati. Apa bé cara jani né? Yang ayah ngajak nyama, Tompel, ba bangun kan. Jam Agustus mau mikir. Pel, Pel. Yuk, ring penabuh Sanggar Mendung Kusuma Jaya. Apa adan sanggar lo? Wah. Hah? Apa adan? Darma Sadu. Darma, Darma. Wareg. Darma, wareg. Darma Sadu. Oh, berarti makan wareg nganggon sidu. Ya, silakan. Nyak sadu. Nah, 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 nyak ini. Wayah kena mukil. Nah, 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 siap, siap, kopi, siap, siap. Nama kabar, Gong, balik, Gong, balik, Gong. Yuk. Kondén. Lunjang pules. Biasa. Yuk, ring penabuh Sanggar Darma Sadu. Durusang. Play. Oh, kena gamelan seken. Ya. Gamelan pesu dah. Kadung sentimen penabuh ibu tu. Besuut, besuut. Pendekar cang ini lawan. Pendekar cang ini lawan. Aduh. Akhirnya pesu cang. Nah, tolén ngebat karpet cang bumai. Semangat. Nyén sing ada dini. Ida Betara. Mana ya? Sing ada. Uman mai ci konen Ida Betara mata. Mataken ci Ida. Kéngkén mesti matakon. Aduh, Betara, aduh, sepi. Aget sing cang dadi Betara. Pengen. Sing cang dadi Betara, masaut cang. Pengen. Kamu nanya. Ke WC né cang ada pang telu. Masa? Wéh, WC mangsit. Si tongos enceh dua né dauh-dauh. Umum sih. Mum sih. Itu cang enceh. Ternyata dia pengilur yéh tu. Kadén siapa tu? Cang ke tongos wanita macelep sana. Apa? Bek di WC umum, bek di pria, bek di tongos wanita cang macelep. Wéh, ya. Ibu-ibu, "Ah, wéh, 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 nyén di tengah né. Kali dia." Pesu cang, "Wéh, Pak, kali dini tongos nak luh né. Né masih anggon nak luh." Angkal luar biasa, dija buin ngalih calon ngarang kéné hébat né. Mandu. Penari mudah-mudah. Kanti matakon. Penari di tengah. Inggih. Duk kedék. Nak kal seken nyapo dini ke bidang duk. Yén bo nyak kéné persatuané, kéné perkembangan pemuda, ini luar biasa dan harus didukung. Penabuh luar biasa. Dharma Sadu. Dharma Sadu, Dharma artinya kebijaksanaan, Sadu artinya ngorang. Apa? Ngorang. Adi ngorang. Ih, main masadu. Oh, masadu tu lé, tu main sedu, main bel lé. Sadu dah apa? Sadu tu saja. Saja, makanya sungguh-sungguh melaksanakan suara. Sungguh-sungguh Anda megaten gabel di tengah iga jangan lihat apa. Oh, nak jadi sedih. Itu berapa? Oh, itu begitu. Di griya. Oh, dah ni. Oh, jero. Nih, Guru. Tuanku, lingsir. Guru, eh. Nih, masemir, Pak Guru, ini. Ini masemir. Bawa ke bandara tu. Apa? Uban. Ini jegég-jegég mangku, eh. Tadi jegég. Monyo sujénan. Sujénan brok deh, Yan. Bakal penginjangan lah. Si Omo, Panji Benan, si Duo, Rawan, si Iduk, nu. Kalau jadi ini luar biasa, apa ngawéné luar biasa? Wih, cek demen, cek. Maro cengat ini, maro nang pasang karpet, masang sound system, suwung, mantéh kepus mulak, ya. Nyet, siup sing idang, jang, jang pules, jang téh émon. Nasi cang. Yén panes, ci lengeh. Inggih. Yén mani ci ada nang nunas téh, téh panes banget, paracetamol jangan. Tadi gitu? Banyak tuun panes. Bungut, bungut. Tapi jangan bangga pengungsi. Bersatu jeg hebat ini. Hebat ini, mantap. Maro ke pecalang, maka dini besandopan, yang berkira, terus, terus, terus. Mriko, mriko, mriko. Ditu supir cap pules, sentro ternyata. Aman itu. Apa aman? Sing ada ngugul, nya bani ngugul pemetanem monyo. Nya bani ngugul. Sentro itu. Ini Calonarang, oh. Oke. Ini. Oh, dini Calonarang di Bandung. Kayakné Buduk Leon Pagarosi, jajan di pusat. Kurang goi, kan? Sing, cang orang ada dalan, ya. Itu dong, awak itu Calonarang, ya. Tadi gitu? Jalan raya, kok liwat truk, kok, ya. Bidadari nang, wah, di truk liwat, wah, wah. Semua gitu. Bukan ke sentro, mulai truk, kok. Langsung orang do menang kaja, sret, mau foto. Iya. Di Nadia Studio. Betul. Yén ada masalah langsung aja nang, wé. Iya. Polsek. Tapi ini bumi ada Mandung. Mandung. Apa artinya Mandung? Mandung. Terdiri dari dua kata. Apa? Mandung. Mandung artinya? Mandung. Mandung to gumi maling ada. Dini dadi ngemaling dewasa, dini dadi ngemaling. Kadang mandung kan muncul. Maling to? Maling dewasa, maling galah, dini ngelah pemutus khusus di pura. Masa? Oh, mirip. Iya. Tapi kan dini jegég-jegég kan. Jegég di mandung. Wih, dua orang. Kembar, oh. Ya. Kamu kembar ya? Kejengat-kejengit kamu. Katanya kamu kembar ya? Ya. Enggak? Sing ya. Sing seken jegég-jegég. Jegég. Cuman cang itu ibunya baju jaket. Jaket merah. Jaket merah. Oh, ini mau kudung tuh. Mama Dedeh tuh. Seken. Lanang, adi liu lanang, ibu-ibu jegég-jegég. Oh, ini dua di kursi, ini jegég aja. Yang selendang kuning, bekas hijau, jam kuda, ya mau pabias tuh. Sing lah kurang kepoang. Oh, kurang cang. Bang, pepayas keto kurang ci sini remuang gitu. Oh, kurang cang udah dari sangkepan desa. Tadi gitu. Mana meken memendak di pura kan Betara Kentut. Mana gitu? Memendak puja wali di Purnama Kedasa. Main kan? Memendet kurang cang. Hah? Ngabo HP. Eh, nah zaman belum jadi ngabo HP ya. Masalahnya siaran langsung memendet. Nah, belum keto, yang pidan zaman ibu-ibu ke pura zamannya spiritual. Jani? Jani zamannya selfie-tual. Kan di pura nak kada ci canang becelo. Apa? HP becelo bawa le ruangnya. Mok. Nah. Kemudian foto. Kamu bergaya kan? Itu zamannya ya. Kuburan cang kita bawa mending isi dupo kalau menak Betara gitu, mending isi HP gini. Halo, kita lagi di Pura Delem gitu ya. Delem. Dalem gitu kan? Pura Dalem, mau pelekosan bawa Pura Delem. Kita lagi siaran langsung menak Betara gitu. Terus sing depuk sak dupo di ini. Meh kan? Men timpalé ngirigang, ngoyong ngigel, ya terus ngoyong kéné. Sanggul timpalé kucek dupo. Lu kudus nas timpalé. Jero TPA timpalé. Makanya gitu ci saya nak kurenan. Yén cang saya. Ini nak jegég-jegég, kenapa nak jegég-jegég? Kenapa? Karena saya ke kurenan. Oh, yén cang ada ci sing. Dija ci sayangé, jeneng kurenan ci blonot gitu. Ke peken gitu, mang amah céléng gitu, pesu ke mall gitu. Luungan ngelakuin jelék. Dija luungé? Awak, saya lega saya noleh. Coba jegég, jumah pules jumah, bayangan aja kurenan pisaka. Yén cang kurenan cang nak kija-kija ajak cang. Iya, ajak. Senggol. Ke Senggol aja, Ji. Senggol Tabanan. Cang biasa aja kurenan ke Senggol. Yén cang di Senggol nak megelut. Megelut. Diam nak ramai. Diam nak ramai megelut. Diam dagang. Diam dagang. Romantis juga. Hah? Romantis ada. Sing. Sayang, sing, cinta. Sing. Berarti megelut. Itu lebang megenep beli tuh. Ada gelut tuh. Lu mau di bar hantu sih. Apa? Dedemit. Sing dedemit cang prosedural ini. Prosedural ini kan. Yén kurenan makena mabelanja, Bang. Hah? Yén sing ané penting-penting, dut sogonan mikir melasti tuh. Maksudnya kan? Beli sandal api panas beli. Api panas. Ané ji 750. Oh. Tuh beli, beli sandal mahal, Pak. Iku sih 750. Mai, sandal apa 750? Sandal mahal nih. Yén itu nyek tai nyak mi sandalé kan. Sing melenget dah ulah mahal sandal. Sandal beli 750, beli buah di peken Metawahan sih. Beli sandal sing Metawahan. Beli buah boleh manggis piret. Salak, perek, semaga Cina. Apa tuh? Semaga Cina nih, udah dahar semaga ngidem langsung tuh semaga Cina. Masuk gitu dah. Oh, kéné sipit matané tuh. Yén kurenan cangé ibu mikir ke peken semengan tuh, asal semengan cang dulu tuh kéné, "Pak, Pak, Pak, Pak," gitu mana tang lima kéné, Pak, cang pis. Udah banyak. Minimal kita nangke. Apa? Ket. Seket. Biasanya biasa 100. 100. 100 misi lima. 100 lima udah mah 100. 100 misi lima. Lima udah apa? 5 kali. 5 kali dong gitu. Ngenceh 2 kali, parkir 3 kali. Ukuran Cina tang lima. Bu biasa. Nih, Bu. Kurenan tidak anu ngadeng pada ngurus raga nih ibu-ibu. Ada riki. Hari nata lima ya rabi ibu. Ini pesawat beli keras loh. Sing seken raga kari bu nata lima ya rabi bu ai. Yén kari bu nata lima ya rabi bu cemen bu bu. Maksudnya? Hei, jaga harga diri wanita. Kurenan dia biar mau PHK. Ada selama Covid 2,5 tahun mau PHK bu. Tapi sampai detik ini kurenan dia nu mandiri. Kurenan cang nu BPD. Kurenan cang mandiri. Kurenan cang BPD nu. Sing perbankan, sing né maksudnya kurenan sing tidak ketergantungan. Tunggu dia kurenan gantung. Ada. Kurenan sing tidak membutuhkan. Wah, demam itu kembang latung-latung. Sing membutuhkan. Yén kebutuhané kanti mem ci ngedénang, beli cawet sing nyidang. Sing membutuhkan. Demam. Sing, sing nih. Membutuhkan. Hah? Nih, sing. Nih, tuh ngomong. Kelas dulu, nih. Memerlukan. Oh, sing memerlukan. Sing memerlukan. Sing cara kurenan sing bedik-bedik nata limo. 1.000 dini bedik-bedik nata limo. Kurenan sing biar mau PHK, tapi sampai detik ini kurenan sing dua ngelintis. Berarti kurenan sing bisnis. Sing? Nggak usaha. Sing? Milu-milu trading tuh. Sing? Apa main slot? Apa orang nak sing? Men dua ngelipis. Dua ngelipis. Maksudnya? Dijo cang-cang pisah bakat tuh. Di beken kasur sebol cebakat tuh. Di tengah galang sebol cebakat tuh. Di lemari sebol cebakat. Cek dua ngelipis kan? Terus sing dua ngelipis kan? Ini kan? Aktivis. Aktivis apa? Aktif ngelipis. Yang kurang cang bisnismen. Bisnis dia. Idan ke griya jajan tangkil. Baik kan? Ke ida pandita empu. Kakiang, nih. Oh, apa adané covid jadi stres nih kurang nih. Duka di bos, duka di griya. Bener gitu? Ah, astungkara Wayan saja Nyoman dadi pengusaha. Bisnis jadi. Bisnis kemudian nih. Bisnis kurang cang. Kemudian. Jual elektronik. Wah, luwung. Apa? Oh, elektronik itu berarti TV, radio. Radio. Oh, magicom. AC. AC. Oh. Kulkas. Kulkas. Men, jadi ini berkembang. Rumah cangnya dari losmen. Ulian ada ané elektronik. Ulian ada elektronik tuh. Tepuk tangan untuk sengah. Nih, mara yang bangga. Maksudnya? Ci dadi pelawak sukses. Jadi ci lah losmen ulian ngadep elektronik nih hebat nih. Hebat apa? Kalau losmen itu adalah orang yang hebat. Losmen. Benar, umah gedé. Sing. Inggih. Main metalang si misi apa? Losmen. Kopi ngadep elektronik. Elektronik di rumah ada apa? Orang main komisi nasi maru ada apa? Nah, kayak gini kurang sih dong. Kurang jangan stres, pokoknya apa namanya, kipas angin, AC, onyo ada apa? Terakhir buat kulkas ada apa? Oke kan? Aku udah bilang, "Wih, kulkas aja, Mak." Buadep gitu. Aduh, kulkas baru dua kali nyicil tuh. Ah, rusak gitu ya. Aduh, rusak. Apa jelepang diam gitu. Suka dia udah nyadep, nyeman. Makanya gitu, belang-belang, raga jak kurenan ya nih. Cang kurenan jumah pragat meyeng nih, gini. Inggih. Nah, kalau dia nunas ibu-ibu, sané wénten riki nunas nih sampun cara kurenan jak mémé aja nih. Meyeng nih, gini kan. Oh, patuh berarti jak kurenan cang. Inggih. Kurenan cang pertama ketuk melaib. Lah, pikiran nih. Sing. Kasusnya apa? Cang Cang kasus nang aning canang. Aduh, kurenan cang aning canang ya mémé canang. Di baik. Nang cang kan man kurenan sing nak uli Bali. Uli Jawa. Uli Jawa Barat. Jawa Barat? Cimahi. Itu Pak Haji. Dagang martabak telur. Lagi gila. Cang beli martabak telur, "Mak, martabaknya, Mak." Yang biasa apa spesial, Mas? Kalau yang biasa telurnya satu, oh, satu, kakek. Yang spesial dua, ya, yang spesial aja, kakek. Isi sosis kok satu, kakek. Ya, 25.000 gitu. Namanya siapa? Hah? Inem. Bukan gitu. Ya, ini Inem. Dok, bahasanya gitu. Inem ada. Oh, dari mana? Jawa Barat. Oh. Udah punya pacar? Aku nggak mau cari pacar, aku cari suami. Gitu. Oke, kan? Sama aku, Aa masih bujang. Nanti Oh, sampai sakit di rumah. Kalau Ji? Maksudnya? Aa itu Ji dong. Aa tuh beli. Oh, beli. Aa masih bujang. Kalau kamu mau sama Aa sampai di rumah nanti kita u, u, u. Jangan lu bahasa aku sakit. Ajak cang mulih. Main kan? Ke rumah, ke siap main cang. Oh, ke siap kan? Ini aja nih, ini calon mantu nih, kayak itu. Wih, ke siap lu jegeg. Oh, jegeg saja. Mau deh, orang ada main di umum. Main sama takut. Uli aja lo, gitu ya. Pesawat kurang dia. Saya tak bisa bahasa Bali, Bu. Oh, kurang sih bisa bahasa Bali? Bahasa Indonesia. Mémé aja tahu dari bahasa Indonesia. Sing bisa. Mungkin kan? Dari mana? Saya dari Cimahi, di Jalan Sembung Kupi ya. Gitu. Masih ngomong Cimahi itu. Boleh gitu? Saya Jawa Barat, "Wih, di Jawa." Nah, ajak, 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 mé, ajak, mé, gitu. Oh. Sini, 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 Nem, sini, Nem, sini, Nem. Kita bertanding, kita bertanding. Apa, apa, mémé? Diuk apa mémé? Maksudnya kayak gitu? Sambil nangis canang sari kan metuasan kene. Diuk apa kene? Sini, sini, kita bertanding, melaib kurang. Ada melaib? Jangan bunuh aku, Bu. Kene ya, ajak bertanding. Maksud mémé kita mau tanding? Sing bisa bahasa Indonesia-nya bahasa Bali. Makanya yang kurang cuma nak melihat aja mémé aja. Iya. Nah, kalau ibu-ibu ini mudah-mudahan tidak terjadi. Iya, nah, zaman bidan ngatur canang kan di lain-lain nih. Oh, jumah cing ngatur canang di lain nih. Di lain nih. Jumah canang ngatur canang di pelinggih. Maksudné di pelinggih, di rahina né, rahina né. Oh, rahina pelinggih. Rahina pelinggih, kita maksud ci rahina. Oh, rahina. Makanya kita ngatur canang, yén zaman pidan ngatur canang itu di rahina kenapa? Angwangé di purnama, tilem, ajak krion. Oké, itu kan ngatur, kalau panakné aluh, nah, apa jani nak kita pidan? Kalau nak ngatur canang itu 15 lemeng kan. Satu raga sing berat. Yang kedua, panah kena bana bawa terainan. Oh, gitu. Hao, ben besik, donan maan makepitan, bunga maan makepitan, karena 15 lemeng. Zaman jani nak tiap hari nak ngatur canang, kadén cang ngatur canang ulian bakti, nak liu ulian gengsi. Maksudnya? Takonnya mémé, mé, udah tiap hari ngatur canang. Eh, lemah-lemah sih, tepi sago tiap hari ngatur canang, mani iyo ké sugih, sasing sugih, gitu. Makanya jadi dauh, dauh pala bener. Terus nak ngatur canang, terus sing sugih-sugih. Dijo. Dauh pala di mana bengkol, tapi jok di ujung nak ngatur canang, dur meja, trek, canang pejati gitu. Eh, itu dagang bojog. Saya dagang bojog, dagang canang. Dagang bojog orang sih. Makanya jadi tiap hari ngatur canang, pidan kan ngatur canang itu nak kurang dengan Covid, kan segala gaé. Oh. Jam kuda di ngatur canangnya. Jadi nak iya bawa gaé, mémé aja sakit asam urat, umur ber-70. Jadi pas ukuran cakal gaé, mémé aja jadi asam urat. Kedua, mémé aja, mé, cakal gaé né, atur canangnya ména. Nah, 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 gitu pupuk gedé. Jadi kau kesana, jadi kamu canang. Oké, nemu ngejar, Pak. Huh, mémén ci tuh. Oh, iya. Kadén cang matah gedé busan tuh kini. Iya, iya, Cina berdua mau bahasa murah. Oh, asam urat mémén ci. Asam urat. Jadi kan mau di pelinggih matur, jadi yén zaman pidan kan sing ada mantra kan. Oh. Yén zaman pidan nak aluh, so, ngono. Iya. Tuh. Titiang atur rencana dané ring Ratu Pangulun Paduka Betara. Tuh. Coba cang di Betara. Tuh. Titiang atur rencana dané ring Ratu Pangulun Paduka Betara. Tuh. Ledang Pangulun Paduka Betara ring becik. Tuh. Paduka Betara. Ingat kok. Ah, minggu kan mémén ci ngatur canang itu stroke Betara ci. Makanya gitu ada tuh Betara cek liwat kurenan cang di samping mémén. Oh, liwat cang, tuh, kurenan Betara. Liwat cang di samping. Dia ngatur canang dané ring Ratu Pangulun Paduka Betara. Tuh, langsung makipang bong mémén. Sambil ngayap. Ning ngayap di lebong ni makipang, mantrané berubah. Tuh, Betara. Sing tuh gitu. Inggih. Lén mantrané. Bolon boy. Cang gelem-gelem kenuang nyi. Énggal cekel bangkau. Nyi aluh tu idup nyi. Oh, alis nyi kurik nyi ban bensin, bungut nyi démpol nyi ban lipstik. Cang kenuang nyi langsung medal Ida Betara. Mabaos Ida Betara. Inggih. Entah siapa yang salah. Ku tak